Kijü pete nie kenei pfhe puo chüpie Jihova ki shülie. Kenei se di Jihova lie chülie. Keli di puo mhodzü nu vorlie. Kekhrie kepelemiako, Niepuu theja vor uko tso ba mu, Niepuu theja rükra, Niepuu thezie tuo di, puo phi nu la vorkelie, kerüsuo nu kepekro keba pete, kenei se nieko pesishü mu zelieyawe. Tsiedo, kehou kerieu nu, Niepuu die se di kezashüketuo, kepethau Vipralhou puo Faith, Obedience and Blessings ikecü tsayieu se di zhapu chüshütuo. Baja seshükeba eno Neisakuo Nudi. Kethodie kephrü eno Zakiezolie Pienyü bu phrüshütuo, süsiu Reverend Viwelie Khezhie, Senior Pastor bu kehou la mu kepelemia la kecha chüshü, mu unie zhapu chükewa sie, eno li Kethosenuo bu kepesikecü tei puo selietuo, zhapu hako bu ketherü di puotei selietuo we. Kethodie pu lakeshü zho, thuthe 7, khusokhu 12 nunu 26 ketso phrüshütuo. Leshü lha 180, Ketholeshü Keweu nu leshü lha 180 nu ngulietuo. Puo tsügei cayieu, die ze kechü, chükelie thejako. Siro nie kepethadie hako rünyü mu chü zelie ro, Jihova nie Kepenuopfü nie puonuoko gei dietseidiekho mu puo kekhrie kethou khapie batuo di rüsekeshüu puoe nie gei khapie ba zotuo. Puoe n khrietuo, japie n tsütuo, mu n chü pekruoshütuo. Puoe n puonuoko tsütuo di rüsekeshü kijüu nu japie n phou geinu kepar siu, mu n kijü siu, n lha mu n khubedzü mu n tier, n kitsükirei mu n kuo mu temvü krou pete chü pekrashütuo. Nie themia pete mho theja pfütuo, nie donu thepfumia rei, thenumia rei, morei nie kirei donu rei nuodzü dzütuo. Mu Jihova n kinu kechükenyü se phretatuo, mu puoe no sikecü Ijipt nu kechü kesuoko puorei pie n gei shülie lho. Derei puoe süko pie n ngukemetsüko pete gei shütuo. Jihova nie Kepenuopfü khapie nie dzie nu keshü themia pete pekawatuo. Uko ngumezhie suo, morei uko rhuko rüsuolie lho, süu nie la chiephrie puo chütatuo kecü la. Nie nie nunu seyie hako a ki zhakuo, a kikidi uko vie lielietuo mu, iba rei nie uko preita suo. Derei Jihova nie Kepenuopfü Faro gei mu Ijipt pete gei kedipuo chüshü sikecü rükrashü morosuo. Kemezhiekecü kezha kevor nie mhi pie kenguko, zasiko, u ngoko, mu Jihova nie Kepenuopfü puo dzie kekuo mu puo bu hapie nie ze keparu rükralie. Jihova nie Kepenuopfü sükemhie chüpie no uko prei kebako pete gei shütuo. Sizomonyü Jihova n Kepenuopfü thepe theruo ketsepie uko donu shü di, rhei ba di u kinu rüsü kebako pekawa. No uko preihie, Jihova n Kepenuopfü zha mu kemeriekecü Kepenuopfü. Puo nie donu bakecü la, Jihova nie Kepenuopfü seyie hako rülilie di n mhodzü nunu huowatuo. No va puo chü uko penzüwalie kenjü. Thachüko n la krathor talie vikecü la. Derei Jihova n Kepenuopfü uko khapie n tsüshütuo, di uko pekawa kemochie uko bie kemide phishütuo, mu puoe uko kediko khapie n dzie nu shütuo. Mu no teikhro nu uko za pejüwatuo. No uko pekawa kemochie miapuorei n mhodzü thalie kenjü. Noe uko rhuo miarheiko mi pie thewatuo, nie süko gei keba suna rei rükachü rei mehousuo, morei nie thuo nie la süko lieliesuo, süu pie n mawaketuo la, süu we Jihova n Kepenuopfü la we mha kerütse zokecü la. Mu noe mha kerütsekecü pie n kinu vor di süu tuoi rüse pfüta suo. No süu rütse rücie bi zo morosuo, süu we rüse kepfü vie zokecü la. Tsüketso. Kepenuopfü Niepuu Jihova, no teiso kesa hau rei khalapie hieko ketsü la n pezie we. Hieko bu thie teisozha ha, Jisu Khrista kitadieketuomiako kepekro di n rüsuokeba ha puo mare thor. Hieko bu puo ma hau ha le di kethezie, therhu, thetshe pie n tsücie. Hieko rübei zo monyü kijü kedia nu kepelemiako, thie ha n rüsuo di u nei da ba mo. Mu mia kenie kese rei n za nu kepekro, kehou kengukezha ra, no süko donu ba di japie süko tsütuo sü. N die kezha, n die phrapie kezhü süko sü, merü mu pele, mu süko hieko vie. Hieko sügei tha di hieko nei baya, n die kezhako gei tha di hieko nei baya. Niepuu, no tsiedo rei hieko teiso chü pevi shü. Hieko bu, hieko nei di n kitiezha nu la vor. Hieko bu ketshe se di n kitiezha nu la lerkecü teiko la n pezie thor. Hieko tsie, hieko n rüsuo mhathoko sedeliete. Thela ketso no hieko ze ba di, n kele kevi nu, n kekhrie nu japie hieko tsüketuo merü mu pele di u nou mehe bate. Noe hieko ngumezhie di, thesa thepe kere hanu rei, puotei hau kijü pete nu thesa thepe kere hau vo zhü zo rei, n dzie kekuo chapie hieko mho gei ketuo la, hieko mhapuorei michie mo, hieko mhapuorei hieko nu tso pfüta mo, n pezie we, n tshe we. No thiedzü japie Israelmia ketsü thejako rükrashücü, u tsümia di kemerie zha thor. N pezie, theja süko kelapie n kehou gei süshüte. Israel keweko sünu n kehou bu Israel kesako chüliete. Süla theja kevi tsüko pete hieko viete we, n pezie we. Mu tsü mho rei, no hieko ze ba di, hieko ze tuopra mu le di, hieko nu ba di, hieko rüchüketa, ha kidepuo puo mare mu kidepuo rükrie ga, kidepuo sü ga, kidepuo meya ga. Dzü kezha kemeya ki rei meya, dzü kesü ki rei sü. Themvü rükrie ki rükrie, n kekhrieko sümhie le. Hieko bu, hieko kerei michie siakecü, sü medo mo, kijü hanu zha huo zhü lhou lho. Süla no n dzie kekuo se hieko ya piekezha la hieko rükhrashü di lhou zo mese we. Niepuu no tsiedo rei, n kekuo khapie n rüsuolerkecü peteko gei shüshücie. N kekhrie kerhei rupie, n rüsuo keba, kitiekinu me, kehouki nu me, chazou vo di n kerüsuo mhatho huo chütuo me, peteko bu n theja kepu chücie. Niepuu hieko tsiedo n kerüsuo nu, tsali nu, n ketho kerhei die kezakecü nu, mha kehoupuo nu rei, baza nu rei, no n kekuo khashü di, n theja bu peteko chü kesashü, peteko hüshü, peteko khruohipie, hieko bu n penuomiekelie chülie mu, n ze kezie sekecü nu, khriethokecü nu kepenuomiekelie chüliecie. Pecha mo di kijü hau nu kelhou puotei vorta zhie, puotei tsitaketuo vorta zhie. Süla hie teisonhie hie dodzü kesa se, n khremerü di hie nou mehe ba morosuo. Hie bu keba puo morei meku ba di n bu vor hie ze kesetuo me. Hie nu chü se chü di hie dodzülie di, hie kepelemia petushü di, tuo mu zie ba di n bu vor hie ze kese thienyü. No ngumezhie di tsiedo vor keze kepekrolie moketa kechükenyü lalie vi, süko sü japie u ba zü nu u tsücie. Siro tsiedo rei, kehou kenieu nu rei, vor keze kepekro di n rüsuoketuo peteko tsü gei ja shü. Siro thie Angamimia Baptistmia tei bu nu pastor deaconko teisozha we. Mia rei hieko la chatuo, hieko rei kehou kekreiko la cha ba. Ngumezhie di japie ABCC khro kehou kide tsüphrü chü parlie shi. No japie ABCC nu tsüphrü chükelie kehou pete nu shücie. Pastormia, deaconmia bu thie u pfhü kesa pie n tsücie. U memberko, u tsüphrüko kecha geinu pastormia, deaconko phushücie. Süko bu uko tsüphrüko ki u sürhei rükrü, u kekuo rükrü, mu u nounyü rükrü di kehou sütalieketuo kekuo khashücie, theja khashücie, ngumezhie shücie. U deacon kechü keba la, pastor chü keba la, kehou nu u thepie u pelekeshü, panya para mo di pfü pie keba la, n theja bu süko geinu u kikru nu vokelieu chüliecie. Niepuu no ngumezhie di, hie u kehou thela nu, therie nu thela ketso se medo kemhie chülie, n kituo n ketho kerhei die kezashütuo. No puo chü pekuolie, puo thezelie, puo me puo tie nu keparko liepie medo kemhie chülie, puo nou kele kemedoko liepie medo kemhie chülie, mu n ketho kerhei dieko bu puo kekuo kenyi die chü themia pete rüchü kesa kelieu chülie. Mha hako Jisu za nu puo Jihova ki cha we. Amen. Tsie kepesikecü tei Enoli Kethosenuo, Associate Pastor bu selie, süsiu Mielipfhe puo Eli Keviphrünuo, Khezie bu zhapu chüshü, mu unie puotei sekelie sie Niepuu zhapu chüshüketuo, kepethau Vipralhou bu selalie ituo, puotei khapie uko tsüshüya. U rhakelieu Jisu Khrista za nu siro thenuko krotho teicie 75 Jubilee za nu kenei se di nie peteko kelushüya. Teicie hau thenuko puorhi 30 puo nunu teicie 75 nyi Jubilee hauha nyi vorte. Mharhü kekra u kemerü de chülie mo, sirei Niepuu ja keshü nu, puorhi kekreikecü nunu Niepuu zhapu chü vorkelie süko la rei Kepenuopfü thezie thor bawe. Jubilee kehou thela teiu kehoutaketuo la, tsiedo puotei sü se di u kehou pesishünyüte. Vorkezhü Rüde zha 3 nhie, teicie 75, thenuko teicie 75 nyi Jubilee thela kehouketuo se di kepesishüya, thenuko kehou teiu nunu kehoutatuo kehou hauha thehesie keba se ki Rüde zha 3 nhie Jubilee kehou. Tsie puotei kereu la themia krodi chü di kepekrolie re keba hauha pemvü di kehou hau nu mia kro puo kekiepie phrikie chüshü di mia 100 rübei kepekro di kehoutaketuo süsü rhülie. Mu süla, rünukemo puorei nyi derei kekreitsa Kepenuopfü theja uko tso bakecü pete bu keze di rüsuoliekevi theja uko vie chü ba zokecü la Niepuu thezie. Mu süla nu sükemhie di haki ha mia 100 vor di keze Niepuu rüsuotuo süko phrikie chü kreipie ba mu kemoko bu u kitiekinu nu uko thenuko kehou teiu nu online nunu kehouliekevi süsü khashütuo sikecü la haki ha vor di kehoulie kemoko bu rei nie kitiekinu thenumia kehou teiu nu keze di kerüsuo nu Niepuu zhapu chücie kecü sürei se di nieko pesishüya. Siro uko haki hako zokemo Crystal Cableko bu rei vor di nu mirhiko chülie di online nu rüsuolie tsolie re kecü süko bu rei, TV nunu meholiekevi süko pete rei dodzü pie ba sikecü la uko mhatho hauha la rei kecha chü bacie cü pie thenumia krotho tsüphrüko rübei zokemo u kehou tsüphrü peteko pesishüya ho. Kehou hau nu Niepuu die se zhapu chüshüketuo Enoli Rukovinuo Nudi ABTK Director bu zhapu chüshütuo. Siro kehou hau la kepesikecü cayo puo sa pushünyü. Kehou uko, thenyi thela kehou hau nu zhapu chütuo di u mese khapie keba pete bu kenuozhü, Rüde zha 1 zhü nhie thehesie keba kenie ki kehouki nu vor di keze rehearsal tei baketuo hauha rükra ba di vor phrecie kecü se di participantsko pete rei kekhro lashüya. Nieko pezie. Thekhrü, thetha. Sie nu uko mechü haidi la ler di Kepenuopfü rüsuoliekevi, puotei kezha kevi hau pie uko tsükeshü la, Ukepenuopfü tshe mu puo thezie kekra lielho thawe. Puotei kecha uko vor di kepekro di Kepenuopfü rüsuoliekemo, kedi chünuo rei puotei haikecü puo Kepenuopfü chü pezie pie uko tsütuo shi. Haha, merü mengu pfhe kelhotuo. Kepenuopfü tsiedo uko themia kekra ze vor di puo mhodzü nu shülie. Nko bu puo mengu puo rükra di puo rüsuotuo di vor bakelieko la, Ukepenuopfü pezie mu puo tshe puo thezie bawe. Ukelakelieu Jisu Khrista za se nieko pete kelushüya. Kepenuopfü bu japie puo nuonuo puo mengu di vorkecü pete tsü phreshücie. Nko khinhie Ketholeshü kephrü ze kezolie, Kepenuopfü pele puo die ze chüliro theja pfülieyakezhako phrüpie uko kezashüte. Pu lakeshü zo leshüda nunu. Tsiedo uko kepu la sashükenie pu lakeshü zo. Die puo nunu vo di 44 ketso tsü nunu uko Kepenuopfü dieko kropuo rükrakesa la sa nyü tha. Puotei kecha la hau krathorketa la a phrülalie lho. Derei khusokhu die, thuthe 4 khusokhu 1 tsü zo rübei phrüpie kezashütuo. Harie Israel, tsie Jihova puo nie puonuoko Kepenuopfü khapie nie tsükeshüu nu nie rhei ba di le pevielieketuo la, se thezho mu diekhakeshü pie nie pethakeshüko le terliecie. Tsiedo nko kepushüketuo tsayieu, khinhie kehou keseu pukeshü kemhie di, kepele, dieze, mu theja, hau geinu kepushünyü tha. Kepenuopfü Mosa kielie, sidi puo bu Israelmiako krüta chü di Ijiptmia kijü nunu uko ze vor di thiedzü Kepenuopfü uko puonuoko ki pukeshü rüsekeshü japie uko tsükeshü uko bu vor di lhoutuokecü Kanan kijü hanu ha lhoutatuo di vor di Moabmia kijü tsolie. Le di Jordan rü razhau nu balie. Zha se die sie uko Kanan kijü nu letatuo ba. Derei Kepenuopfü Mosa bu uko krüta chü vor zo shierei, chala nu puo nei kemo chüwaketa la Meriba nu, Mosa nu puo nu yie nunu puo theu pie ciekriu vüshü di dzü bu kru par. Kepenuopfü puo bu puo theu pielie di kecie ciekriu ki pushü di dzü bu kru parlie di Israelmiako bu krieliecie sü. Mosae puo nu meyie di Israelmiako ze re thor tuoketa la puo nu yie pfü ketheu pie ciekriu vüshü sünunu Kepenuopfü nei kemo chüwa. Puo bu Kanan kijü nu lelie lhoketa la, Mosae nu Israelmiako bu Kanan kijü nu lelie zo shierei, Kepenuopfü diekhakeshüko petsü se di, süko se di, süko medzi di lhoulie morokesuo. Hau khapie uko tarho lashü. Pu peto seshü kekreilamonyü puo bu uko ze le lhoketa la. Süla Mosae Israelmiako tarhokeshü puo die thela kemeyie tsa hanu ha uko ki pukeshü kropuo meho mu rükrakesa la sashünyü. Kepenuopfü Israelmiako ze vor, teicie kekra rüvetuo. Di uko Kanan kijü penuo vorlie tse Israelmiako vor di, Moabmiako kijü nu vorlie tse, vor di süko nuko ngushü, Tsimetha süko sü bu uko kecilie di uko ze pie chü mhata. Hako ha ze vo di uko rhu Baal rüsuota. Hako ha ze vo di Baal uko rhu nyiko thehe thehie hako nu rei uko süko sü hie vota. Kepenuopfü Jihova bu puo nei mo di puo nou meyie di uko mia nie mepfü thie dukhriwa. Mu süla Mosa uko ki pu si, nieko thie Kanan nu letuo kezhüko, Kepenuopfü die ze kelie la rübei, nieko rhei ba di nieko bu Kanan nu letuo zhü ho. Süla nieko Kananmia kijü nu le rei, terhuo kekrei rüsuosuo zo, pie chüsuo zo, tsü uko tarho lashü. Mu a thie die khakeshü hakoha, nieko, hakoha khapie nieko mhasi mhale chülie liro, mu a puotei peteko nu nieko penuo tei pfü di, nieko rüchü, nieko rüguo, nieko khruohi seketuo tuoi. Haikecü terhuo kekrei puorei ba mokecü la, nieko a die khakeshü hakoha rhuliecie, mu süko sü medzi di lhouliecie di uko ki pu lashü. Seyie kekrei puorei uko rüsuoyakezha terhuo kekreiko thezho haikecü khapie u tsü di u bu medzikecü tuo mo. Süla a rübei thezho haikecü khapie nieko tsü, mu süwe nieko bu theja ngulieketuo la khakeshü, nie süko hakoha rükra motasuo, süko se di lhoulie morosuo. Nieko menuo se di lhoulie, mu nieko thuo nieko kelhou nu tsie ketso Kepenuopfü kikemhie di Ijiptmia kijü nunu nieko süphra ze parlie shi. Chatie chala nu terhü, terhü merü, kemichie, kechükesie, kemichie hako pete ze kese, Kepenuopfü kikemhie di nieko rüguo nieko kela se vor shi. Nieko hako rükra mota hiecie. Nieko hakoha khapie nieko nuonuoko ki pushülie. Nieko nuonuo nuonuoko, nieko tsunuoko ki pushülie. Kepenuopfü kikemhie di Israelmia khrie mu rüguo se vor shi. Nieko kesi kengu hakoha pu keyie pie nieko seyie pete, nieko nuonuo, nieko tsuyieko pete ki pushüliecie. Hauha rükra tuoliecie kecü süsü pushü. A, Kepenuopfü Jihova, Horeb kijüu nu vo di Sinai kijüu nu, kijütho gei, mikhu, miü, kimhu kemeriekecü nunu, nieko kiepie a mhodzü nu shülie di, nieko bu a die zeliecie di thezho khakeshü kerüko süko sü, nieko süko sü rükra tuoliecie, süko medzi di lhou tuoliecie di uko ki pushü. Nieko a nu nieko Ijiptmia kijü nu kemezhie setuo, mia die chütuo. Mu rükreimia puoe, rükreikecü thezhü puo the kemerie hara pie zhü di, sü chü kemesalie di se par di, mha ma puo, mha nya puo ma kere, kenei chülieyakezha tuoi di, a nieko kemezhie sekezhü nunu, nieko a rükra moketa nunu, nieko bu kemezhie se di, sü di, nieko bu a rükra lalie di a pfhülie di, nieko bu kemezhie sekecü nunu a rükra lalie di, a nieko chü kemesaliete. Nieko bu kemesa seyie puo chü di si di, a Ijipt nunu nieko süphralie di nieko ze vo di, Kanan kijü a thiedzü nieko puonuoko ki rüsekeshü hanu ha, nieko bu lhoutuo zhü ho, nieko sü rükra mota hiecie, kecü süsü uko ki pushü. Mu süla Mosae nu, Kepenuopfü a bu Kanan kijü nu lelie lhowate, derei niekoe lelie zo shierei Kepenuopfü die hako rükra tuoliecie. Hako ha petsü se di medzi di lhou tuoliecie. Kekreilamonyü, nieko Kepenuopfü rükra mota puo die ze mota shie, Kepenuopfü nupfhü nuyieu sü, mitu kemeriekecü puo kemhie zo. Puo ro kenei Kepenuopfü puo. Puo süla nieko puo die ze moketa shie, puo nieko bie peka pejü la zotuo. Kecü süsü uko ki pushü. Nieko vo di kijü keviu nu lhoulie ro, lhourü lhou ketheguota liro, Nieko tsü, nieko nuonuo kralie, lhou kethego bata tse metha, nieko shi di a rükra mota di, nieko menuo mo di, sünu ketuo rhuoko rüsuoketa shie, a thie a za pukecü, tei mu kijü haha kieshü di, hako ha bu a za pu chü di, a nieko ki puya ho, nieko a die khakeshü hako ha rükra moketa shie, nieko sünu sü lhou chalie lho zo, katatuo. Mia bu nieko pekatuo. Mia donu kecha kro chütatuo. Vo di mia khro, mia die chü di nieko kemezhie chü di, kemezhie di lhoutatuo. Kecü süsü uko ki pushü. Derei Kepenuopfü nu kekhrie ngukemezhiemia ngumezhie shüyakezha Kepenuopfü puo kecü la. Derei nieko a nei kemo chüwa the pesuo di nieko kemezhie di mia khro lhoutuo zo shierei, nieko a rükra lakelie nhie. Nieko nou pete se, nieko melou pete se, nieko ruopfü pete se di a pfhü lakelie nhie. A nieko kela lashü zotuo. Nieko ze la vor di nieko pethe pelhou lashütuo. Nieko bu theja süko sü pfü di lhou la zotuo di Kepenuopfü nu Israelmiako ki puo die süsü khashü. Kekreilamonyü Kepenuopfü mia ngumezhieyakezha Kepenuopfü puo ze ru idi pushü. Mu sükemhie di Mosae nu Kepenuopfü Israelmiako kelhou nu mha kezha ngokecü chükeshü hako ha pu di, tsie ketso nieko rei leshüliecie, kijü hanu ha, kijüu chülie tse nunu rüna seyie kekreikecü, puo dze haikecü huo nyi me? Kepenuopfü Jihova nieko khriekeshü, japie nieko tsükeshü, nieko rüguo seketuo. Seyie kekrei, terhuo kekrei, sikecü chüpie seyie kekrei tsükecü nyi me? Kijü nu sikecü puorei tuo mo. Kepenuopfü Jihova rübei, tei mu kijü chükeshüu rübei, terhuo ketho zokecü la, Kepenuopfü Jihova rübei theja hauha khapie nieko tsüshüwe, kecü sü khapie uko ki za, uko sie petie lashü. Süla nieko thie, Kepenuopfü pushükecü süla nieko thie si tuoliecie. Teigei rei, kijü rei, Kepenuopfü Jihova sie terhuo kekrei tuo mo ho. Süla nieko khakeshü puo die hako ha pelelie, zelie, mu siliroko nieko theja pfülietuo. Nieko sünu sü le di theja pfü di lhoutuo. Mha pete nu nieko theja pfü di lhoutuo. Di uko ki Kepenuopfü die hako ha Mosae nu khapie Israelko uko tarho peto seshü, uko sie petie lashü. Themia kekra, kedipuo la di Kepenuopfü Jihova ha thede puo Israelmiako khrieta mu, kedipuo la uko khrie pekreita mu, kedipuo la di Kanan sü uko krüputsa kijü moe, mia kekreimia kijü, uko rüna kelhou sü vo di thechü kepecie se nu. Sikecü nunu, so rünamia se kedipuo la di Kepenuopfü ha thede puo Israelmia khrie di japie uko tsüte mu kecü hako ha themia we rei hako ha le ketso reiya. Uko kedzü nunu kikemhie di Israelmia theja pfüta shi, Ukepenuopfü theja pfüta shi, mha huo kepu sa sashünyü. Sietsenu Ukepenuopfü Jihova tei mu kijü chüshü, puo mhatho peteko donu themia puo rhei nunu chükelie hauha ngupie puo keneitho puo kekhrietho chü, süu bu puo zeu chü, puo ze kepeza kepekro di lhounyü. Puo mha chükelie pete khapie Adam tsüshü themia chü kerietho. Puo bu mha pete niepu chüta. Puo mhatho pete mho niepu chüta, sidi Adam ki pu di, Co, a mha chükeshüko, no thie bakecü Eden tezie hanu ha nha si kehoupuorei tsülie vi. Derei Kepenuopfü dietsa puo rübei khapie Adam ki pushü. Puo bu mhae puoe chü hiecie di süsü puo ki pushü. Tezie meco nu keba nha siu we tsüsuo zo ho. Mu no sü tsükecü nhie siata petuo zotuo. Kedipuo la di Kepenuopfü die hau, kedipuo la di nha si hauha kekreiko pete vi, tsülie vi, di kedipuo la di Adam bu nha si hau tsü hie nu shü ga? Kedipuo la di nha si hau pelhou shü ga? Adam bu themia bu Kepenuopfü Jihova puo chükeshüu zokecü, sü rükra di puo rhu di puo die ze tuolieketuo la, no tsü tsüsuo ho, tsü hiecie cü süsü puo ki pushü. Kepenuopfü khrüprei mu puo die ze no balieketuo la. Derei Adam puo kimia unie, tinhyü bu unie kedo di hau tsüwata. Ukepenuopfü nei kemo chata, Ukepenuopfü bu unie huopie cha sü shüwa. Puotei kro puo sie themia kekra lhou sierta, vor di kengulie, uko thuo rünuo thepie ita chülie di, cie pfhe puo pfhe zo vo tei tso di uko thuo uko za kituota. Kepenuopfü Jihova rükra mota. Uko thuo uko za kituota. Sidi Babel cie pfhe hau pfhe, Kepenuopfü Jihova bu hau puo nei mo lata. Di ker di themiako die chü kekreiwa. Die kekrei cü pu parta, kepfhesi mota, keze balie suota, lata tsüre kijü zie gei lukia ki lhou vota. Situo di kenuo tsatie themia lhou la kra la shie, Noa teiki themia lhou rüzhü thorta, Kepenuopfü si mota, puo rükra mota. La Kepenuopfü bu dzü kepelhei khashü di, khunuo rei themia rei kijüu zie gei ketuoko pete pelhei khriwa. Noa mu puo kikru rübei pelhieshü. Kekreilamonyü Noae Ukepenuopfü khrüprei nu lhoutuokecü la. Situo di kenuo tsatie, Abraham mu Lot unie teiki themia lhou la sier di rüzhü thorta. Thepfumia thuo thepfumia mehou mengu di pie rüchüta. Thenumia rei sükemhie di, thenumia mu thenumia donu pie rüchüta. Mha kesuo kerücekecüko chüta. Ukepenuopfü bu meho salie kenjüta. Puo nei mota. Puo nu yie kemerei chü pha. Teigei nu, mi mu mi cie khashü di, rüna sünu kelhou Sodom mu Gomora unie nu lhouketuoko pete thekhriwa. Lot rei hanu lhoutuo. Lot mu puo nuopfü unie rübei bu takelie zo. Puo nuopfü kenie sa takelie rübei zo. Haidi puotei huo sa phikecü sie, themia lhou la sier di Kepenuopfü nei kemo cha di Kepenuopfü bu kijüu zieu geinu themia pete peka pejüwakecü thedze shikecü nyitalie vi. Derei hateiki themia puo Ukepenuopfü khrüprei nunu lhoutuo shie. Ukepenuopfü khrüprei di puo pele di lhoutuo shie. Mu themia hauha kepele, Kepenuopfüe puo ngulie di themia sü ngu pie puo neita. Themia haue Kepenuopfü khrüprei nunu lhoutuo, menuo di lhoutuo, dietho di lhoutuo, mesa mezhü di lhoutuo. La Ukepenuopfü themia hauha, themia hauha za liro Abraham. Abraham ngulie di puo kielie di, no n rüna nu tuo parta le, a n ze vo di rüna kesa puo nu shütuo. A n se n yie chü penyi pekra se shütuo. N yie bu teigei themvüko kemhie di krapie phrühoulie kenjükecü chü n chü pekra shütuo. A japie mia n kecümia tsütuo. N rüsekecümia rüsewatuo. Mu n geinu kijü gei themia pete bu rei theja pfütuo. Theja ngulietuo. Kepenuopfü Jihova sidi Abraham kielie. Abraham we Ukepenuopfü Jihova puo ki pukeshü hakoha pele khruta. Ukepenuopfü ha thede puo japie a tsütuo. Kepenuopfü hauha chütuo pie a tsütuo. Abraham we Ukepenuopfü le pezha. Mu sidi puo die zeta sidi puo rüna khawa di parta. Sidi Ukepenuopfü bu puo ze Kanan kijü nu vorshü. Mu kijü sü se, mithunuo dzü mu mepfhi dzü, krukezhü, rünakecü süsü pushü mu sidi, thie rei theja pie n tsütuo, n nuo se nuoyie bu rei theja pfütuo, n geinu kijü nu themia seyie pete bu rei theja pfütuo di Ukepenuopfü rüse japie Abraham tsüshü. Mu Abraham-e Ukepenuopfü puo ki pukeshü süsü pele khruta pele tuota. Ukepenuopfü chüpie a ki pukeshü hakoha chütuoshü zotuo. Puo kepele süsü Ukepenuopfü le pezhata. Kepenuopfü Abraham kepele hauha si pesü salieketuo la puo ki pukeshü, a n nu pra nunu kebar n sü geinu n yie chü pekrapie teigei themvü kemhie shütuo di puo ki pushü. Puo kimia teicie 90 keta sie, Sara teicie 90 keta sie, Abraham teicie 100 keta sie nu, unie nuo puo Isak thepfumia puo pelhoupie unie tsüshü. Hau ha khriesa za sierlie tse, Ukepenuopfü Jihova Abraham ki pu di, Abraham, no n nuo Isak ze vo di puo dukhria di thepie a rüsuocie. No sü nuo du khapie rüsuo chüpie a tsücie di puo ki pushü. Abraham we mhapuorei kenu do mo. Di Kepenuopfü thuo kese, Kepenuopfü a nuo a the puo tso shierei puo chü perhei la pie a tsüshütuo. Morei puo sünu themia kekrei puo pie a tsütuo. Kepenuopfü puo ki pukeshü hauha le pezha. Mu mhapuorei puo nu kenu dokecü ba mo di, puo nuo thepie Kepenuopfü rüsuo chütuo di dodzülie. Kepenuopfü Jihova Abraham kepele ngulie di, Abraham vite we, a n kepele siliete we. Nuo mo di, tekuo chü puo, a kesekeshü hau khapie, thepie a rüsuo chüwacie di puo ki pushü. Sidi puo nuo perheishü di tekuo chü sü, puo bu tepie, thepie Ukepenuopfü rüsuo chüwa. Mu sükemhie di, Kepenuopfü japie Abraham tsükeshü geinu Israelmiako bu vor di Kanan kijü hauha welieketuo la, thie Mosa bu uko ze vor di Jordan rü tsolie. Mosa yie geinu themia, Abraham sidi Ukepenuopfü japie Abraham tsükeshü kemhie, n geinu kijü nu themia pete bu theja pfütuo. Sikeshü kemhie di, Abraham yie geinu themia lhou zo cü di, Jisu Khrista bu rei kijü hanu ha penuo vor di kelakelieu chü, kijü uko kejo kemu kephouma pete rhakelieu chü di kelakelie cha hauha pfhüpie uko tsüshü. Süla Ukepenuopfü Jihova Abraham ki rüse sewaketako puotei kechata zo shierei Ukepenuopfü süko sü pete chüpie Israelmia Abraham ki rüsekeshü kemhie puotei kecha sie nu shierei sü chüpie Israelmia bu theja pfü lakelie tei süsü ngu lalie. Uko Mosa zho kro puo rükra kesa lashünyü. Kedipuo la di hateiki Mosa zho meyieta mu, thie teiu rei Jisu teiki zo shierei Mosa zho hako ha meyieta ga kro puo kepushünyü. Ukepenuopfü hateiki seyie kekreiko, u thuo chükelie rhuko rüsuo tuota, u thuo medo chü di lhou tuota. Süla Ukepenuopfü thiedzü Abraham ki rüsekeshü kemhie di, nieu bu theja pfütuo, a themia chütuo di kedakelie seyie hau bu zo tse, kekhrie nunu, mesakecü zho nunu puo thuo thezho hako khashü di Israelmiako bu hako ha medzilie, hako ha pelelie, die ze chülie ro nieko theja pfülietuo we di süsü rükeshü khakeshü die kecü süsü ngulie we. Israelmia Abraham siaketa sie Israelmia teicie 200 kese sie nu, cüdi Ijiptmia kijü nu lhouta. Abraham, Abraham nuo Isak, Isak siu Jakob. Abraham we teicie 150 lhoulie. Isak we teicie 148 lhoulie. Mu Jakob we teicie 130 ba tsü teiki, ukoe Ijiptmia kijü nu cüta. Mu sidi teicie 430 Ijipt nu mia die chü di lhoutuota. Uko Jakob we puo nuonuo 12 nyi, mu puo nuonuo puo kikru hako pete ze, süteiki Ijipt nu rei mu Kanan nu rei pekrieketa la kecütsa pfhü di uko Ijipt nu cüta. Kekreilamonyü süteiki Jakob nuo puo Josef-e cü di Ijipt nu kezha chütuoketa la uko kepfhesi lalie di uko pete cü di sünu lhouta. Uko cükecü teiki mia 70. Uko kikru, uko kimia nuonuoko pete sakecü, uko mia 70 ki puo Ijipt nu cükecü zo. Teicie 430 ki puo mia die chütuota. Mosa uko süphra lakelie teiki, Kepenuopfü Jihovae Abraham ki rüsekeshü kemhie, a n chü pekrashütuo, n yie bu teigei themvü kemhie shütuo, phrühoulikelho khashütuokecü kemhie, Israelmia Ijipt nunu parkecü nhie, thepfumiako, terhü chüliekeviko, kemephrüko, mia lakh 6. Uko kimia nuonuo mu uko ze tuoko sa liro sü, uko thepfumiako ki kratuo mecie. Lakh 7 thethatuo. La uko mia lakh 12 kese. Thie we, mia 700 Ijipt nu cü, derei uko la parkecü nhie Israelmia seyieu we, mia lakh 12 kese. Ukepenuopfü uko chü pekrashütuo kecü kemhie di, themia ha thede puo süphra ze par. Mu hateiki ha, ukoe Ijipt nu lhou pecha thor tuoketa la, Israelmiakoe Kepenuopfü rükra mu tuota lievi, Ijiptmia culture hako influence ki uko gei kra thor tuota mecie. Uko zhoko, uko nanyüko, rhuoko rei kekra medzi di lhou tuota mecie. Mu süla Kepenuopfü nu Mosa ki pushü di thezho hako khashü di uko bu Kepenuopfü zhoko medzilieketuo la, thezho hako khapie uko tsüshü di uko bu süko sü medzi di lhoulie nu sü. Mu uko parkecü teiki Ijipt nunu phichümia chü di lhou parkecüko ha, Ijiptmia culture uko gei influence kra thor tuoketa la, mha kevü kebu, mha bie kesia la kemezhielie mu, hieko la Ijipt nu la votatuo. Kedipuo la di hieko se vor di nhatsa nunu hieko pesiatuotuo. Mha kevü kebu situota. Phichümiakoe Ijiptmia culture hauha, mia kijü nu lhou cha thor tuota zü, mia zhoko medzi thor tuota, Kepenuopfü rükra mo tuota. Süla Kepenuopfü bu puo nei mo di cha nunu themia hako pete pesie phrewa. Kijü bu mekushü di themia kekra te sünu cü di, sünunu uko mezhülie. Tinhü kerhu ketseshü di uko themia kekra medukhriwa. Kechükenyü thepe süsü khashü di uko mia kekra bu siata. Mu sükemhie di Israelmiako Moabmia kijü nu vorlie, Kanan kijü penuo vorlie tsemetha uko khinhie pukeshü kemhie vor di mia kelhou ngushü tsemetha, thenumiako bu uko sekeci mhalieta, pie chüta, mia rhuo rüsuo mhata, sidi Kepenuopfü bu uko mia kekra dukhriwa. Uko Kanan kijü nu letuo zhie, mu hateiki ha Kanan kijü nu seyie za sekecü thenie tuo shi. Mu seyie hako liro, krathor, kuothor, uko dahouko rei, uko kiko rei, uko hako ha krathor, hateiki themia giants, kemeriekecü Anakimiako, hako rei lhoutuo shi. Mu sürübei zo kemo, uko vor di Amor mu Moabmia kijü nu vorkelie teiki, ukoe vor di Sihon mu Og, hanie ha kedi hanie ha rei penyüwa, mu Og, Bashan nu kediu, hauha penyükewa teiki, uko puo rünako puo kiko süko sü pete va di pfhü vokecü teiki, kedi hauha themia hau rei giant puo shi. Puo zhüyakezha thezhü pie chü. Puo kecha feet 13, puo kemeya feet 6. Sü puo cha feet 13. Uko mia kenie ki rükrieko, mia kenie kese rükrie kemhie. Themia za mu kuo pie shikecü lhoutuo. Derei Kepenuopfü themia hako ha pete khapie uko jüsa di uko bu pete pekawa. La Israelko hako ha leshü di michieta. Mia lhouketuoko, mia mehou menguta. Hako ha rhuoko süko sü rüsuo mhatatuota süla Kepenuopfü bu nieko tsüko prei hie, mu nieko tsüko tsü rhuoko rüsuo hiekecü süsü uko Mosa ki, Mosa bu uko ki pu peto lashü, mu sidi uko chü kethepfü lashü. Mu sidi Kepenuopfü Israelmiako bu puo zho medzilie liro kijü nu, teigei rei kijü nu rei Kepenuopfü Jihova sie terhuo kekrei tuo mo. Mu Kepenuopfü Jihova thejapfükeliemia, haidi thejapfüya ho kecü kijü pete bu siketuo la Kepenuopfü hako ha khapie theja hako, thezho hako khapie Israelmiako ki süsü. Mu sütuoi di Israelmiako bu Kanan kijü nu lelie, mia seyie peteko penyüwa kijü pete kezapie uko vie chülie. Mia kiko, mia lieko pete, mia kinyiko pete pie uko vie chülie. Sidi uko kedi rei pesieshü, uko kedi keriethou Saul, süsieu David, süsieu Solomon. Solomon teiki, puoe kijü nu Kepenuopfü theja se di mha kesithou chüta, puo tsa puo piko, kijü pete ngo. Puo kishükinyiko, puo kiko, puo kedi kiko, kijü pete puo dze sita. Uko mehouta, uko ze kepero nyüta, uko pfhü vorta, mha kevi pete se vor di, uko nei chüta. Haidi Israelmia theja ha thede puo ngulie we. Jisu Khrista vorkecü teiki zo shierei, a kijü hanu ha vorkecü, Mosa dieko, siedzekesi dieko varhuatuo di vor mo ho, derei a süko sü chütseishüketuo la vor ho. Puotsae nu Kepenuopfü die khakeshüko, sü chülie ro sü chü morosuo, sü chüsuo, siliro sü chüsuo. Mu süla Jisue nu vorkecü teiki Mosa die hako ha mvü kemeti se lashükecü süsü ngulie. Mu Jisue nu themiako puo pfhü vorkecü teiki Mosa dieko, Kepenuopfü khakeshü die hako khapie themiako petha la di, nieko a die rünyü di zekeliemia, mha kesikelemia, ciekrie geinu puo ki chükelie kemhie zo. Ukepenuopfü die rünyü di zekeliemia, theja kepfüthomia kecü puo pushü. Puo kelhou khrükhrete theja pfüte kecü süsü pushü. Mu sidi Jisue nu themiako puo pfhü vorkecü teiki, Kepenuopfü die hako khapie uko ki pu lakesa di, no mia dukhrisuo, no pie chüsuo, no mia vie rügusuo, kedicü zapu chüsuo, n puo n zuo rhulie, tsiu n siezanuomia khrie pie n thuo n kekhrie mhieliecie. Hako ha die kesa mo. Derei Kepenuopfü khakeshü die, Jisu hako ha mvü kemeti lashü. Mu sükemhie di, themia, kehoupuorei Mosa teiu nu shierei, Kepenuopfü teiu nu shierei, thie teiu shierei, Ukepenuopfü die khakeshüko pelelie, süko die zelie, süko se di lhoukeliemia, theja ketho süsü ngulie ba. Derei themia kehoupuorei, u thuo medo chü di, u nei u nu chü di lhoukecümia, theja ketho süsü mhakipuorei ngulieya mo zo. U kelakelieu Jisu Khrista zo shierei, Abraham yie geinu, Kepenuopfü pukeshü mhie di lhou vor, mu sü geinu themia pete bu theja pfütuokeshü süsü, Abraham yieu geinu Jisu Khrista bu rei lhou vor di, uko kelakelieu chü. Hauha le vokecü thiedzü Ukepenuopfü Jihova, Abraham kepele kesiekeshü teiki, no n nuo thepie a rüsuo chücie. Abraham we mhapuorei puo kethe mo zo di puo nuo khashü zo. Kepenuopfü kijüu khriethor zo di puo thuo puo nuo pfuliu khashü zo. Mu sidi themia kehoupuorei puo pelekelieu kechachie kerhei ngulietuo kecü Kepenuopfü die süsü uko ki pushü. Süla thiedzü Abraham puo nuo khakeshü kemhie di, Ukepenuopfü Jihova rei uko bu kata khriekecü la, puo thuo puo nuo pfuliu ketseshü di, puo bu vor di uko phusu chü di, uko kephoumako rhalie di uko bu kechachie, kelakelie kerhei cha hauha kesepie uko tsüshü we. Ukepenuopfü mharhü we, tsie mu tsie theja rükashüya, di thie sie to tsatie mha chü vorketuo theja, teicie nie nie shierei theja khashüketuo, theja süsü khapie kesepie, puo peleyakezhamia, puo die zeyakezhamia, tsüshüyakezha süsü ngulie we. Uko sükemhie di, Ukepenuopfü Jihovae Israelmia ki theja pfü moro rüse pfütuo di, uko tsiedo pukeshü kemhie mha tsa kenie kese sa kepushü di tsiedo la puo thela chüwatuo. Kepenuopfü pukeshü kemhie, Kepenuopfü die ze lieliro nieko phe nu rei mu lie nu rei theja pfütuo di süsü pushü. Thiedzü Israelmiako Kanan kijü nu vor lhoukelie ki, lekelie teiki uko mha pete nu uko bu lhoukhrieta, mha nyita, kuota, mia pete bu uko preita. Mu sidi themia pete bu uko khro, uko lie chüta. Kijü pete bu uko rhuta, uko khrieta, uko rhuta, uko pfhüta. Sidi uko bu kijü nu seyie ketso puo chü di vo mia kijü pebakelie hanu ha, uko bu theja kepfütho seyie süsü ngulie. Mu sü kemhie di Kepenuopfü derei nieko terhuo kekrei rüsuoketa sie nieko kata tuo zotuo kecü süsü pushü. Mu sü kemhie di Israelmia le di Kanan nu lhoulie, mhaneilie, lhourülie, lhou ketheguolie cü metha terhuo kekrei rüsuota. Kepenuopfü Jihovae puo nuoyiue mitu puo, mitu kemeriekecü puo kemhiekecü pukeshü kemhie di Babilonmia, Chaldeansmia ketseshü di uko u vor di Israelmia rüna pete pekawa, mi pie uko rüna thewa, themia pete teseta, uko kinyi pete ketapfü se Babilonmia, Chaldeamia rüna nu vota. Themia pete se vo di uko kedie chüta, uko rüna peruowa. Hitler teiki Israelmia, Jewsmiako pechü penyü shie di uko Holocaust ya, gas chamber nunu uko mia million 6 hauha biekhriwa. Mu teicie 1941 mu 45 teiki Israelmia pete dukhri vokecü uko mia million 11. Sü lakh 22 mese. Nagamia seyieu ki krakokecü Germanymia bu Hitler bu uko pekawa, uko dukhriwa. Süla Israelmia thie ketso shierei Holocaust Day ikecü teisozha puo peneiya. Mu n zo sie a kinumia hienie Jordan, Israel mu Egypt nu puotei kevi puo ngulie di rüve vokecü teiki hienie May zha 2 nhie Israel nunu gari nu ta se Egypt nu tsuzhü mu hau liro May zha 2 nhie mu Israelmia ha teisozha hanie ha Holocaust Day di süsü uko teisozha hau pevo. Mu ba 12 teiki uko siren khashü, officeko nu rei, mhatho kiko nu rei, mhatho mhachü kiko nu rei, thelhi thekechü kiko nu rei, TVko nu, mu radioko pete nu siren khushü. Mu Israelmia kijü nu ha meho zü uko newspaper phrü petsa phi. Uko informationko, thedzeko pete 24/7 hours. Uko radio nunu thedzeko khapie kepesi baya. Mu sükemhie di hienie gari gei taketuo ki siren nu vorta. La hienie driver we Israelmia puo Naftali. Thie Holocaust Day zü la siren nu vorta mu uko va puo tha di, uko thezo medzi kemeshie suota di gari pethalie sidi, hieko rei rüveketuoko rei peteu gari thalie di sü minute 2 silence kemekrie si di süsü thiedzü Hitler Holocaust nunu gas chamber nunu uko pekakewa mia million 6 pekakewa teisozha hau ha pevokecü süsü ngushü. Derei Kepenuopfü Jihovae puo theja khapie Israelko ki pu lashükecü kemhie di, derei nieko a rükra lalie ro a nieko ze la vor di nieko rüna nu nie pesie lashütuo. Nehemia mu Ezra unie teiki uko mia die chütuo, Kepenuopfü rükra lalie, la vor di Jerusalem chü kesa lashü. Sidi rüli shi vor di teicie 1945 kinu Israelmiako pfhü kengu la vor di ba hurei Americamia, Britishmiako kere di uko ze la vor di uko bu Jerusalem nu seyie puo chü di uko pelhou lashü, mu sidi uko bu thie la sier di seyie puo chü di lhou. Uko vorkelie sie uko khie mhokebako Arab countriesko, uko ngumethor, uko ngumetsüthor, Egyptmiako, Syriamiako, Lebanonko, Jordanko, uko houpfü ba. Israelmia bie pejüta di uko ze terhü, seyie hako kere di uko ze terhü chü sier, teicie 1967 teiki zha 6 terhü chükecü nu, Israelmia seyie kecü puo derei Kepenuopfü Jihova uko ze tuo. Süla seyie hako pete pekata, uko kijü kekra penyü vota. Egyptmia kijü nu seyie kekuotho puo chü vor, uko capital city nu Cairo nu penuo teilieta, uko preita michieta, mu sidi rükrei Israelmia ze peace treaty hauha sign chüwa. N zü sie a kinuomia hienie rüve Egypt nu kiekecü teiki le di Cairo city-u kepenuo teiki war memorial puo chü ba. Misi kezha kro puo, misi kecü kro puo, chüpahimia tupi sikecü puo chü ba la, lu kedipuo ta di ketsoshü. Lu liro war memorial le. Israelmia ler di Egyptmia bu Israelmia penyüta la, hieko zasi tsü chü ba le di sishita. Israelmia uko penyü uko capital nu lerta la nu, tsü ketso leta la zasi tsü chü ba ro uko liro, uko Israelmia penyüta la zasi tsü chüpie ba di, pu ketho tsü tuo di, sü pu la u ze kerüchü di uko kretuo. Mu sükemhie di, seyie kezha kekuoko kere Israelmia cie tei zo shierei puo penyü puo bie pejatuo shierei Ukepenuopfü pukeshü kemhie, ngumvümia cha puo nunu nieko hu vortuo di uko nieko mhodzü nu cha thenie nu nieko prei ta patatuo kecü pukeshü kemhie di, seyie kezha hako pete kere di puo huo ler di pete penyüwa Israelmia preita uko ze peace treaty hauha sign chüwa. Kedi Israelmia kijü pekhro tsatie, kedi Lakish shüya morei Aijalon, uko Aijalon shüya. Haki ha thechü haki ha thie Israelmia kijü nu tank, war memorial kezhatho hauha chü ba, tank kemeriekecüko, ngumvümia vie penyükelieko se vo di war memorial kijü nu kezhatho süsü chü ba. Teicie 1967 teiu nu Israelmia Egyptmiako, Jordanmiako, Syriamiako, Lebanonko, uko war memorial, uko penyükelie hakoha pete pfhü se vor di hauha kengupie ba. U ngo thor zo, thechü hanu ha vo di ngushü di, u nei thor mu, u ngo thor mu. A di ha Kepenuopfü Jihova kidepuorei Israelmia gei mha u ngokecü zakecü hauha chüshü mo. Mu thiedzü Joshua Israelmia ze lekecü teiki hanunu ngumvümia ze terhü chü. Thechü hakia nu terhü chü, Aijalon, Aijalon, hakia nu terhü chü. Mu hau liro tsie war memorial. Israelmia bu thiedzü rei hanunu ngumvümia penyü mu thie tei nu rei cidi seyie kezha kekreicüko pete Israelmia petsu shierüko Israelmia bu seyie hako pete pekawa di thie war memorial kezhatho hau chü ba. Thiedzü Joshua teiki terhü chü ba teiki, Niaki, no thata shie sidi hieko bu terhü chü di süsü ngumvümiako penyü di, Niaki thata. Thiedzü rei u ngokecü süsü chü mu, thie tei rei u ngokecü hauha chüshü we. Kepenuopfü Jihova die pukeshü hakoha u ngo thor mu vo ngushü di, a Kepenuopfü Jihova rheituo ketho le ha. Kepenuopfü Jihova, Kepenuopfü ketho le ha, teigei rei kijü rei Kepenuopfü Jihova sie kekrei tuo mhalekecü süsü ngushü. Thie Israelmia seyieu mehoshü phi, kijü nu most top, most developed countries in the world, Israelmia rei sünu khote. Puo kiko, puo kijüko, puo lieko, puo vienya vierako, puo mhasiko, kijü nu kekhotho süsü chüta. Mu sidi Kepenuopfü theja se di thie, kijü ha Israelmia theja ha cho thete puo pfü di lhou ba. Mha puo uko rükra sashü kenyü liro, Kepenuopfüe japie Israelmia tsü di nieko bu vo di Kanan nu lhoutuo, khapie nieko tsütuo sishü. Uko Kanan nu lekecü mhodzü teki, uko kedi kenie penyükewa kijü süko sü, Ruben yiu, Gad yiu mu Manase yiu, hako ha mehouta. Kepenuopfü uko bu Jordan cie pfü di sünu lhouliecie, japie uko tsütuo le di sishü. Derei Ruben yiu, Gad yiu mu Manase yie ketuo puo, Kepenuopfü pushükemo puo uko mehouta sidi uko sü chata. Yalie mo di Mosa ki chata, süla Mosa bu khapie uko tsüwa. Thie teiu mehoshü liro, kijü hako ha khapie Ruben yiu tsükeshüko, Gad yiu tsükeshüko mu Manase yie ketuo puo tsükeshü hako ha Israelmia kijü la mote. Hako pete pejate, thie Jordanmia bu pete hako penyü la di bate. Kepenuopfü mharhü mo di u thuo mharhüta sie, sü ba pechalie mo mu, theja pfülie mo kecü süsü ngulie we. Süla thela nu uko mhakro puo le kesashü nyü cü liro, themia puo, Kepenuopfü khrüprei mu puo die ze chükeshü geinu Kepenuopfü nupfhü nuyieu chü kedipie theja chüyakezha Abraham kelhou kepele geinu ngulie we. Kepele mu die ze chükelie, kepeka mu kesia chü kedipie theja mu kerhei chüwayakecü. Hauha Abraham kepele geinu ngulie we. Kepele mu die zeu geinu thejau nuo se nuoyie gei mu themia kekrei gei, kijü nu themia kekreimia bu theja pfü votayakecü Abraham kepeleu, Kepenuopfü die ze chükelie hau geinu thejau votakecü süsü ngulie we. Kepenuopfü die pukeshü hako ha, Kepenuopfü die hako pete ketho die, kerhei die, kajüketa die mo, hako puo kekuo kenei die, kechachie tuoketuo die. Kepenuopfü pushü, a pukeshüko, a dieko yepuorei chü motalie lho zo. Süko kajütalie lho zo. Süko sü pete fulfill chü zotuo icü Kepenuopfü süsü pu zo we. Kepenuopfü thie uko khrie di uko bu rhei keba themia hako bu rei, uko rei Kepenuopfü u ki pukeshü Kepenuopfü die zelie khe. Kepenuopfü dieko pelelie khe. Kepenuopfü die süko zelie khe. Kepenuopfü japie uko tsü di, uko kelhou teiki rei theja ngulietuo mu, u nuo se nuoyie, u cuyie pete bu rei theja pfütuo we. Kepenuopfü bu theja so pie pete tsücie. Amen. Kepethau pezie, zhapu chükeshüko pete pezie, kerüsuo nu kepekro keba pete theja ngulie cü pele we. Thela nu uko keze mechü kecha chü di, kehou bu tsilie nyü, nunu puo kenie kepu sashünyü. Kehou kenieu, thie kehou kenieu nu Reverend Viwelie Niepuu zhapu chütuo. Vorkezhü Niepuu zha nhie kehou kerieu, uko cie kehou keba teiu nu Doctor Kuvilie Niepuu zhapu chüshütuo, zhapu chüshüketuoko la rei chashünyü. Thenuko krotho la keze kecha chüshünyü. Siro tsiedo kehou tsikelie sie dzülu kepfü nu zhapu chüketuo mia kro puo dodzü chüpie tha, mhachüchie hau la rei keze kecha chünyü. U nunuko, u rüchükelieko se di Niepuu ze kerüchülie, sidi kehou bu tsilietuo, thela nu die kepu, kepethau bu thela kechau chüshücie di puo ki cha sashüya, keze mechü kecha chülietuo we. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko khrie, hieko ngumezhie, hieko rüguoshü, hieko bu nu n za nunu kekrotho di n rüsuolie, n zhapu chülie kezhü ha la n pezie we. Tsiedo teiso kevi puo pie hieko tsü lashü, hieko bu n thejako se di Niepuu n phi nu vorlie, siro mia huo bu kitiekinu ba zo shierei, Niepuu kerüsuo nu kekrotholie kezhü theja hako ha la n pezie we. Kekhrie Niepuu, a bu nu a mese puo nu tsiedo n zhapu chüliete, kehou kese nu n zhapu chüliete, a Niepuu siro n za nu khakeshü, Niepuu n zhapu chükeshü mia puo puo kecü, rügu rükhie sashükelie cü, hako ha la kethezie pie n tsüya. Kekhrie Niepuu, bazha kese nu n zhapu chükeshü, n ketho kerhei die phrükeshü nu, Niepuu hie la theja chakeshü nu, mu Niepuu n die se vor di, hie ze kezakeshü nu, Niepuu hieko kepethau la rei n pezieya. Niepuu haki ha vorkelie, mu kitiekinu keba pete Niepuu, a docie hau geinu Niepuu n si ketsü salie cü pele, mu hako ha la n pezieya we. Tesie Niepuu, Reverend die se di kezha latuo puo khroshü, Doctor Kuvilie voketuo tei nu n zhapu chütuo puo khroshü, thenuko krotho uko mhatho chie pie n peleshü khroshükelie chücie, siro kehou tsikelie sie, dzülu kepfü nu n zhapu chüketuo nu rei, a Niepuu no mia puo puo kecü, rügu rükheshücie di n ki chaya, mhatho chie la kethezie pie n tsü, bu hieko khroshücie di, kerhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Tsie hieko kekho ketsetaketuo nu, Kemesa Ruopfü, Kepenuopfü kekhrieu ngukemezhie kecü keviu bu, hieko pete ze tuokelieu chücie, hieko kelakelie Jisu za nu cha we. Amen.